Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Portantu, Nelson, muito boa tarde, obrigado pa aceita convite di sta li ku nós na estúdio di Rádio Cidade através di WhatsApp. Pa nu ben fala un bokadinhu sobri karera di Nelson Freitas y tanbe sobri projetu Badja ô Kanta, ki é un projetu pa djuda Kabu Verdi. Antis di mas, y Nelson Freitas, muitu obrigadu mas un bes pa es tudu es disponibilidadi pa sta li ku nos. Y fala-nu li, kuze ki bu sta ben faze, kuze ku ten stadu ta faze duranti es kuarentena? Muito boa tarde para vocês também e boa tarde Cabo Verde. Uh, o que é que eu tenho feito nessa quarentena? Uh, não está tudo na casa, né? Ginástica em casa, apesar que me vá para a rua só para fazer umas corridinhas às vezes. Uh, um, comecei a aprender a cozinhar com um chef, um chef cook um, que está a dar aulas de cozinhar online e até uh, às 7:30 daqui, ah, hoje, daqui uma hora e meia vamos fazer uh, arroz de marisco. Eu também ensino a fazer arroz de marisco. Uh, além disso, pronto, tinha estúdiozinho em casa, com a fazer minhas trabalho, né? Porque minha trabalho tem a ver com a internet. E daqui puto na escola e mais é para fazer brin brincadeiras mais, jogos, porque este mês está na casa, este mês tem entretenimento também. Um, é mais ou menos isso. Busca coisa de fazer em casa. Porque fica parado. Não, para, nunca consegui ficar parado. Nem com bate férias, sempre que bate férias, até na férias, um está ocupado, tem que fazer alguma coisa. Não, tem que ser. E agora, não volta um bocadinho mais, uh, mais atrás, uh, Nelson Freitas nasce na Holanda, é filho de cabo-verdiano. Com quanto ano aprende fala crioulo ou sempre Nelson uh, fala crioulo? É assim, nós crioulos não aprendemos a falar na casa, né? Uh, mas nossos pais, um, pronto, uh, não dizer sempre ele é um crioulo básico, porque uh, nunca, no, no, nunca vivi na Cabo Verde, uh, sempre vivi na Holanda, apesar que agora me estou na Portugal já há uns quase 5 anos, mas aquele crioulo bem de casa e não aprendeu desde, desde o início, desde que me é pequenino. Yeah. Portanto, uh, Nelson é, é, natural, é filho de pais uh, natural de São Nicolau, uh, mais concretamente de Tarrafal, não era, uh, Nelson? Ah, minha pai de Estanje, minha mãe de Cachaça. Ah, imagina, dentro, Tarrafal é um dos maiores, é um das maiores ilhas, um das ilhas mais sábias de Cabo Verde. Uh, Mo ki bu ta xinti, o ki bu ta txiga dentro ilha de bus pais? Sabe, é um, um morabeza total. Um, te lembra direito, primeira vez que eu para Cabo Verde, um, tinha bruma seca, não parava na sal, não tive lá uma semana na sal. Um, e depois, quando cheguei na São Nicolau, que é mesmo ilha de meus pais, me senti mesmo em casa, me senti um, uma alegria que te dá nem para explicar. Portanto, há, há dias hoje na live que, que Nelson participa, Nelson acabou na barco. Acabou de montar. Ai, não. Não, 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 não. Não, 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 barco não. Qual é que é problema, qual é que é trauma que Nelson teve com, com o barco que que tá conseguindo montar barco? Que, não, quem é com que te consigo? Eu prefiro que monta barco. Se para montar barco, ou se, ou se que é cruise ship enorme, que é grande, a lá boca de sentir nada, que eles vão fazer uma vez, um, ou um tem olha onde é que está bem. Então, de São Vicente até Santo Antão, dá, tranquilo. Mas se um está um barco assim pequenino, na mar aberto, um te sente medo, um tem medo de morrer afogado. Aquele que tinha. Um tem medo de morrer afrontado. Yeah, yeah. E para saber onde é que tem que vai para a esquerda, para a direita. Onde que você pega, que tem um código pega, que nada. Yeah, que ele tinha medo, que ele tinha trauma mesmo. Então também, Nelson falando ali, gozei que uh, um coisa que é, assim, se é verdade, uh, que Nelson que uh, queria ser cozinheiro uh, e também chega de ser jogador de futebol. E isso é verdade? Sempre queria ser cozinheiro, mas me era muito mal na cozinha, apesar que agora me te prender, já me sabia fazer uns dois pratos, mas nunca tive paciência de estar a cozinhar e tomar tudo aquele tempo. Mas como agora não estou na quarentena, não tenho tempo suficiente, À vontade. Me te vai-te aprender e te gostar, porque ele te dá um sossego, um paz na espírito, um gajo está ficar lá tranquilo, nunca está pensando mais nada, só na comida, é super fixe. Futebol, um jogar também um bom tempo, um jogar no clube de profissional, só com cabelo profissional, infelizmente, porque o futebol era um, minha primeira paixão. Depois, quando futebol cada, um verão na música 100%. Mas futebol era a minha primeira paixão. E qual que foi o primeiro contacto com música e naquele momento que você decide seguir essa carreira profissional? Bom, meu primeiro contato na música já foi desde a infância, né? Na casa dos meus pais, meus pais estavam a tocar música de Cabo Verde e sempre que as músicas ficaram na cabeça. Músicas de Tubarões, de Zeca e Reinaldo, Bojé Mendes, que as músicas lá, um vício na minha infância e estava a sentir isso de uma certa forma, vou te entender? E depois, meu tio, que é Johnny Ramos e seus irmãos, estava sempre envolvido na música e como viveu um bom tempo nessas casas, na casa de minha avó, música bem desde o início. Nós era bailarino, depois não comecei a produzir, não bota a escrever, depois era aula de canta. Não te lembra direito que até Johnny Fonseca estava a dar aulas de guitarra, que ele estava dando aula de guitarra quando eu já era jovem. E que artistas cabo-verdianos, sabendo que Simaneto Cabo de tem tio artistas jovens e não só, que artistas cabo-verdianos que Nelson te admira? A mim te admira Ildo Lobo, me era fã de Ildo Lobo. Me era fã de Ildo Lobo, de ser forma de cantar, ser. Ele tinha uma coisa na palco, uma coisa tão suave. Tipo, a mim está a chamar nos Enrique Iglesias. Não, Enrique Iglesias não. Sim, pai. Júlio. Iglesias. Júlio Júlio Iglesias. Iglesias. Júlio Iglesias de Cabo Verde. Ele tinha uma voz muito forte e melodias e forma de expressar, a mim é ser fã. Pronto, eu gostava de Cesária Évora também, não é? Mas Tito Paris também, meu grande fã de Tito Paris. Pá, há mais, né? Mas bom, quando você é grande fã, são esses artistas. Exato. Qual é que foi o momento mais bonito na carreira de Nelson Freitas? Momento que já marca Nelson Freitas mesmo, de forma que Nelson nunca te esquece. Tem várias, né? Quando estava no grupo Os Quatro, quando comecei a lançar nas músicas, estava a dizer sempre que nossa música era muito misturado com influências de Holanda e com R&B e hip hop. E eu acho que não é na toda parte do mundo que ainda estava preparado para aquele som. Mas, por exemplo, na Angola, eles põem no som e eles levam nós assim para cima enorme. Então, não estava a fazer shows na Europa e no Cabo Verde também, maioria para mais ou menos 1000 pessoas, 800 pessoas. Mas quando para Angola, primeiro show, era logo para 10 mil pessoas. Para nós foi uma coisa, uau, o que está a acontecer aqui? Nunca tinha aquele noção que nossa música estava a ter tanto sucesso naquela altura lá. Então, aquele momento nunca esqueci mais. Foi um momento que nós dizemos, uau, porque não estava a sair de qualquer país, seja for de Angola, de Cabo Verde, Moçambique, Guiné, não estava a voltar para casa, nós era tipo aqueles gajos normal outra vez, porque na Holanda era tudo, ok, aqueles gajos não estão conscientes dali, mas lá e na Cabo Verde nós era estrelas, assim, para nós eram coisas estranhas, vou te entender? E qual é que foi o momento mais difícil de Nelson Freitas? Ah, momento difícil tem show, porque a música, mundo música é fácil. Momento mais difícil é quando bota fazer uma coisa, bota tenta fazer o máximo de direito possível e bota sempre pessoas negativo, negativo, até pessoas negativas que estão na, vamos dizer, naquela escada, esta está naquela escada mais alta, que ki sta tenta blokiaba o Pa bu ka pasa-s. Pa bu ka pasa-s. Kel koza é duru porque bo ta faze tudu koza ku bo amor i bo karinhu. Ó ki bo xga na kel patamar li koza ta vira difísil, mas ami ta ba senpri ku fé na Deus i no ta konsigi bai onde ki no kre xga. Portantu, Nelson, kal é kel lugar ki bu ten komu sonhu di kanta? Ki lugar? Kual des? Ki inda, ki inda bu ka txiga la? Pronto, no tava, N tava pa faze un show na Stadus Unidus agora, na Dunkin Donuts Center, ki era pa ser 4 di abril. Infelizmenti no ka konsigi bai pur kauza de es coronavirus, no ta vive es fase difísil agora, mas no adia kel show. Mas kila foi un show ku N kria mesmu faze. Mas alen di kel show li, na Stadus Unidus ten un lugar ki é Madison Square Garden, na Nova York. Pa mi kila kel sonhu Top. Total. Top mesmo. Mas no ta bai passo a passo, passo a passo. Di grau a di grau bu ta txiga na undi ki bu kre txiga. Kazu kontráriu, ba panha elevador, lus pode bai, pode fika prezu dentu elevador. Ah, no ta bati skada, tranquilo. Exatamente. E agora, Nelson Freitas, nu sibi fala di un kuza un bokadinhu, un bokadinhu diferenti di u ki nu sta fala até agora. Kuze ki pasa entri Nelson Freitas i Caixa Ki tudu internet fika ta fala ma Nelson Freitas y Caixa staba na batalha. Não, era um batalha, era um batalha saudável. Caixa é nha amiga, nós é parceiro. Um, nós decidi fazer um batalha para mostrar nossa cultura, nosso povo, quais são as músicas que nós tive envolvido, ou que nós escrever, ou que nós produzir, ou que nós cantar. E foi uma batalha porque não aquela ideia nos Estados Unidos, Timbaland e Swizz Beatz é coordenador desse evento nos Estados Unidos e dava para seguir aquelas batalha e seguir comentários e seguir quantas pessoas estavam entrando naquelas batalhas no Instagram. Dizer, uau, isso é enorme, porque pessoas estão em casa, pessoas querem entretenimento, pessoas estão a compreender. Então eu decidi dar para o povo esse tipo de entretenimento, foi super nice, o mundo inteiro tive, sabe quantas mil pessoas na nossa página, no da pessoas músicas, músicas atrás de músicas, era uma batalha saudável, bonita, sem bad vibes, só good vibes. E foi super, super nice. Vamos ter mais uma batalha em breve. Fiquem atentos, fiquem atentos. Não, não, que a nós também põe dois outros grandes cantores, produtores, uma companhia para fazer essa batalha. Excelente, excelente ideia. Isso é excelente ideia. A diz no entrevista Seba, e fala, e fala me recebi Nelson Freitas na C Live e foi um sonho, e foi um sonho. E para Nelson Freitas, que participa na live Seba, é mode. Não, é fixe, a mim te apoia a pessoas que estão a fazer um bom trabalho, seja o que for. E me tenta a seguir a Seba, apesar, obviamente, ele tem show, às vezes tem polêmica nesse programa, depois tem coisas bonitas, mas é entretenimento, it's entertainment. O povo está gostando daquele. Não fazer uma entrevista, não fazer uma entrevista bonita, ele estuda essa entrevista direito, não fala sobre coisas sérias, não fala sobre música, não fala sobre o mundo, o que é que não te vive assim. E eu fico contente com conseguir concretizar esse sonho, vou te entender? Porque a mim também, a mim te sonha teu. E me te querer concretizar esse sonho também. Se um pode ajudar na concretizar, se um ajudar na concretizar esse sonho, pronto, já lhe vi um degrau, né? E ele pode sonhar com outras coisas assim e tentar atingir as outras coisas agora. E falando em live, não fala ali sobre Badja ou Canta. Explica pessoas que estão escutando o negócio, não só dentro de Cabo Verde, fora de Cabo Verde, um pouco o que é Badja ou Canta. Qual é que é o real objetivo desse projeto? Bom, esse objetivo desse projeto é que a minha companheira, que é Nick Pinheiro, dos Estados Unidos, não decidi, não tive show na conversa, não decidi uma agressão de fundos, para, que é One Cabo Verde, pa ajudar nos povo que necessita mais na Cabo Verde, que é pessoas que estão mesmo a precisar. No chamar One Cabo Verde, ok? No começar domingo passado, e o que que eu vou fazer domingo passado? Vou fazer um live no Instagram, onde eu conto com os musiquinhos, onde bato conversa mais público e pessoas também a fazer donações, tatuar. Doações, exatamente. Aquilo a correr de forma tão direita que no atingi quase 4 mil euros num dia, ou num, 2 dias. Pronto, nos objetivos que não põe, não querer atingir 30 mil euros e depois para não levar aquele 30 mil euros para Cabo Verde, para coisa básica, comida, milho, arroz, coisa básica, comida básica que o pessoal também tem neste momento. Exato. Badja ou Canta é um fazer parte daquele projeto ali, é outra coisa que não inventa, que é para não atingir máximo pessoas na minha Instagram na sábado, a partir das 18 horas de Portugal, vocês é 4, é 4, e um chama tudo meus amigos, pessoas que influenciam, que têm a ver com Cabo Verde ou é ligado a Cabo Verde de certa forma. Então, nem é programa de sábado amanhã, não tem Renato Sanchez, não tem Nelson de Barcelona, não tem Nani, não tem Dino de Santiago, não tem Alessia Moraes e Tirza, que são modelos nos Estados Unidos, não tem um Caíto, que é fotógrafo e cameraman de P. Diddy, Puff Daddy, ele está todo dia na Puff Daddy. Então é só pessoas interessantes com chama para o programa, para não bem falar um pouco desse assunto e para não tentar ajudar no máximo possível, para não pôr o máximo pessoas para doar para nós povo de Cabo Verde. E tem um desafio que me vai fazer tudo isso, que é, além de conversa, esse tem ou badja ou canta. Ah, Então, o que desafio é ali para programa que ser só uma coisa séria, para te entender, mas tudo aquilo com boa vontade, o pessoal está super ativo, tudo esse gosto tem a iniciativa, tudo gente fala logo assim. Por exemplo, um Nelson Semedo de Barcelona, nunca conheci ele. Não só mandar uma mensagem no Instagram, ele responder imediatamente e falou: "Claro, mano, pode contar comigo", você entender? Então, aquela que é a reação que tem tido de povo e me agradecer, man. Me agradecer porque nunca te fazer aquilo para mim, é nós junta a mão e nós tudo te podes dar nos povo. E já agora, já aproveita ali sim que não se fala ali sim desse projeto Badja ou Canta para tudo cabo-verdiano que está a cidade nessa hora, dentro de Santo Antão a Brava, dentro e fora de Cabo Verde. Esse projeto, esse evento de manhã de Nelson Freitas, também ser transmitido em sinal aberto para tudo Cabo Verde na 91.1 ou 87.7 e também através de internet cidadefm.cv, ou seja, a nós ali na Cabo Verde, a nós ali na Cabo Verde nunca te fica de fora, não está na casa ou no canta ou no Tabaja, junto com Nelson Freitas e camaradas. E Nelson, falando nisso, já não está na final de nossa pequena conversa ali sim, antes de no pedir aquela mensagem final, você que Nelson está bem faz, está bem badja ou está bem canta? Bom, pessoa já está habituada a cantar, né? Então acho que vou. Não tem badja, mas se calhar não canta também. Como é então no programa o dia inteiro, acho que me tem que fazer badja e canta. Cara, que é uma mensagem final que vou deixar para tudo amantes, tudo fãs de Nelson Freitas, tudo quem é que soube e quem é que se te espera projeto de manhã. Antes de mais, eu queria agradecer para a entrevista e para apoiar esse projeto que o Menegos está a apoiar. Muito obrigado por aquele broadcast que o vai fazer para Cabo Verde inteiro. Esse apoio é fundamental. Thank you. Para o povo de Cabo Verde, não queria dizer, amanhã entra na minha Instagram, se você entra Instagram, ouvir rádio, Instagram I am Nelson Freitas, a partir das 4 na Cabo Verde. Forsa, coragem e focus na positivo. Focus na positivo ki nha mensagem final ku n'kre da nha povo de Cabo Verde. Focus on the positive. E portanto Nelson, muito obrigado, parabéns na, na bu carreira, parabéns pa esse projeto, pa ajuda Cabo Verde e parabéns mesmo e Cabo Verde te agradece. Sucesso pa bo, que depois de Muito quarentena obrigado. tem que bomba bro, pa não olhar coisa sem morre. Depois de quarentena, você tudo alguém tá cria asa para ficar tão boa assim. Pós quarentena, a mim queria levar para minha terra para mostrar minhas gentes boa beleza. Exatamente. Bota prepara gente para trazer memória, eu sei a Cabo Verde, Mário. Portanto, foi Cabo um, Verde sabe. foi um prazer enorme falar com o Boa, foi um prazer mesmo de coração. A equipa de Rádio Cidade te agradece a boa disponibilidade para estar ali para falar conosco, para falar com pessoas na casa mesmo. Um abraço, sucesso e até amanhã, se Deus quiser. Obrigado. Abraço. Tchau, tchau. Exatamente. Beijo a Cabo Verde. Ok. Love. Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link sta na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre com boa na primeiro lugar.